Hey, fungkaham jotono asik salni ya kalau hai nong ni bus kango phanya ne ang tini wan supika kabang ma kok sajangnai tongo sungsaro kok tumarok nai ne ke news rok nai ne ke tong thukjangnai mungsapan kri angke frustrating chu khoborok se nai lia asik news rok se nai lia tam ningke nai khang ke belai khino bkhat thiyo kirima rok sao bkhat tong thogyango aboni slai jeng mani ngana ni se yakari ma tokshu so sini hani condition sini um, India ni condition sini hani bebak na shigi nya kyang ke kabang ma digitation na shigi nya ke actually khak sang jang nai tong thuk jang nai kri hai kok to marok nai kyang ke belai bkha thai jang nai mang seng shu hai pana tini ang tang inong ni buskango phakya male tini ang specially kaisa besap no tui se kok sana musung o besap ingrazio se hai apana ang kok rogo obono kisisa short ke o besap tam tam tong amno tui ang specially explain khainai o besap kha a miserable man tai obono omo ang simani besap no thanayo noro chini takuk nishit ni podcast je pro ang bongi buskango bini thani interview na thangka kothok podcast apro norok nukhna ang obusap no tei kisisa kok saka abon bage ang tini wan suka obusap no tei kisisa ang saikna rawano obusap ang tam no tei sikya borok tam srngi man tangai je english manai rok simi pano obono pai porina na amazon sangobo mano so obusap ni bumung puila nai ni abong kha a miserable man a miserable man ni orthong kha khairok susu borok niso so or bumung baino sing asole bkhawa wan sumung phaitai je omotam no tei sai dong oba asole borok je khairok susu bo asai phaipru ni simi thia sakjora o sungsara tongsa kba bo khairok susu si tangi khairok susu male bini bisingo bo kbangma om haitong challenges tongo bo abono overcome ma kai tai o sungsar ba se klaya he diba o sungsar belai khana krak o sungsar tam nai bkha kri khairok ma kri sungsar se or kem no kebo khairok laina ni am hai asik scope kri tam ni ka jotoni no jani ja struggle tongo jani ja sakni kosto tongo bial bipot tongo jingjal tongo so aborok ni bisingo khorso tai khorokso suba laina ni khairok laina ni nasik laina ni abo mane asik klaya so obsap tamo asole obsap kha sikla jorani simi bororo bahai ke podre pod bongni action ni bisingti bongni tongmung ni bisingti borok wan sugya wi busia wi samung khlaimani bagai borok langmawo kostoman bkha thimung man aborong tui se obsap tamningke kaisa kok tongo je sikla joraro hingke borok ni phan tongo phan senggna thui kutung hor kutung bo je khaina musungmani bo khaimanok ni bo wan sugu bini confidence level no juda bo wan sugu je ang je musungo ang je naharmung abang khlaimano bo wan sugu je buskango ang omhai khlainai kotor khlainai amhai ki bini kabangma aim in life khoi norok sakna wan sugi norok charai puru school ro thangpuro go kabangma aim khaikana life bo ang omhai nai tor khang omhai nai but bishirwak borok no I think 99% borok no borok ni imang no fulfill khaimia tangai tamo problem asol problem gomosi sikla jorao ke phan seng tongo kintu wisdom kri ukti kri buchimung kri sian kri ba jepru borok chakra ngi thango rawi thango bongni thani ke ukti phayo buchimung phayo tangai because borok life bo kwbangma experience khlayo life bo kwbangma borok manjago kwbangma manjak mungni darte borok tamung ke bong thani kwbangma buchimung phayo abon bagai kwbangma jorao okra rok hingke ulta siring siring jengui thangpiro karon borok saimano je oksikla borok je chini jinis no tei nai chir khobi kok sai dongo je jinis no tei borok chajagui dong asole abo kun buiase borok boyes ngi thangke chakra rai thang borok saimane abo mung sai ase sikla jorao je jinis no nang important nang jago
kaisa boys lai thang nang businai actually abo is important ya in life ni bagai nang je borok no impress khanya musungo je borok ni bukhap phur na musungo nang salsa businai asole nini abo bul busi muksik ni जों गोबां बर'नो इमप्रेस खायनायो गोबां संसारनि मथे थांना नायो समाजनो खुसि खायना नायो बाट नोंसोर साइमान सालसा नों जेफोर थैथाङानो न सालसा निनि बुमाबो पर्यन्त सालसा पगै थाङानो एबा निनि बसाबुतै पर्यन्त न सालसा पगै थाङानो आव हाइन मुतु तो माने किसिसा मुतु माने दा हाइपाना सय खातांनानि आबो तंगला नंनि लाइफ नंनि नुखुङनो वानसुनायनि बरफ थैजाना आ थैथांजोरनो नरक दाबो आगिन हेके खातां गाइसे जरा लाइथां खांगे आ खातां मरक गमाइथां बरक खा खुंबुबार हाइसे दिनि बारका सारिगो हमकन ब हयसे थांगा बरकनि लांमां खाबो बेलाय बारा सासेनि लांमा जों वानसुगो असंसर जों टंगै थानाय बुमुं कतर खलायनाय जत बायनो बरम खलायजोंनाय आं कतर बरक नाय बाट नि न लांमा स्राबसो नों वानसुनाय दिउस गांगा जासो दिनि नों बजागा सौइदा खोना नों सिमा लों बिसिंगो उ 6 फुट हाकर तलासो फबजाखंगान आबन बागै अ लांमानो बुसिनानि आबो आसकलाया बिसिरबाग बरंनो तामखो लांमानो तै सिरंगांके जाया खलायै आबोनि बथाय मासामनि बिसिंतै सिरंगो बाट आसल सियान गनां बरक गांके ब हंके बुइनि जायानि होइते बुइ कलाइमानो नुगैस बरक सिरंगो ताइ आबहाय बरक तुक दं ताइ बरक लांमावो संसा सांगो बाट दुखा खामजनाय कक हंके गोबां बरकनो बरक साक कस्त मानजागिया साक मानजागिया साक बरक सो सिरंगिया ताइ अमाय बरक बतंगो जे मानजाक मानि यागलसो सिरंगिया गोबां मा कस्त मानजागो चाया खलायै आबनि बथाय मासाव हाइपन आरो नि होइते सिरंगिया ताइ केसे चाया वो बखलायो तांगयम हायो स्पेशली सिकला जराव तांगयम हायो बिकॉज सिकला जराव निनि र हर तंगो बखाव हर तंगो फान तंगो निनि मुसुमा तंगो बाट निन थानि उक्ति करै बुजिमु करै सियान करै तांगै तामगो निनि एक्सपीरियंस को इंगे सिकला जरा बाइके वाइस संनायसला तामनिगो नों जाखरा रावी विजडम मानि बो उक्ति मानि बो बुसगले ताइ ताम खलाय मानसिना बा बिनि लांमा तंगस किसिसस तंगसु बो जे खायमानि खायपे क्या जे चाया खायमानि खायपे क्या जे काहाम खायमानि खायपे क्या जे माना नांगमनि मानि पे क्या सो नों आ जराव ताइ थाङै मुसुं फानो आ सिकला जरा जे खलायमान मानि हाय नों ताइ खलायमिया सिकला जराव जरामान मा हाय नों कायजक बोरजगै जाखरा रावी नि थानि ताइ आ जरा तंगला निनि प्रायोरिटीज चेंजिंग नाय आफुर नों निनि साकनि बगिलिया निनि बसाबतै निनि नुखुंनि बगिस नों मा वानसुगाना सो जरा तंसनि जे बुजिना नांमानि आबो बुसक्स इम्पोर्टेन्ट बुइनि चायानि सिरना नांमानि ताबसो इम्पोर्टेन्ट कारण नों निनि बयस 18 बछरको 20 बछरको 25 बछरको नों बुसगले एक्सपीरियंस खायनेबा बाट व्हाट इफ नों बुइजे लाइ थांजाक निनि बयस लाइ थांजाक बर जे एक्सपीरियंस खायि जे मानजागि थांका बथाय मासाखा आबनि सिरंगांके जों आसले डबल एक्सपीरियंस माने दङ माने आबो जेमन नों साइसुं बय परिसिम सिरना गनों काइसे बय परनानि नों कयेक दिन तो नाङै थानाय सो आबनो एक्सपीरियंस बो खायनो बाट तफन नों साक एक्सपीरियंस खायमानि प्लस काइसे बय परिखांके निनि डबल एक्सपीरियंस खा ताइ नोंनि सराउंडिंग्स निनि सेलेंनो नासिगिपा नोंथों निनि हिक साइ निनि बसाबतै नकनि बरक किचिं समाजनि बरक कत जत बरक न नों बनो नासिगि सिरंमां दंखे निनि एक्सपीरियंस गोबांनाय सो अ बय जों तामनो तैसाले अ बय आं अमनो तैसियो जे जों सिकला जराव बाहायके गोबां मा जाया खलाय उक्ति करिनि बागै सियान करिनि बागै बुजिमुं करिनि बागै जों गोबां मा लेता पाता जागाव जों कलाय थाङो जों जे जिनिस न जों खलायना मुसुंगिया आ जागाव जों कलायो जे बररकनो नों केयर खायो जे बरनो नों बुखा सबायना मुसुंगिया जे बरक निनि स्पेशली निनि नकनि बरक न निनि मा फाफा नोंथों बरक न पर्यन्त नों बुखा सबाय खिबिवो आबो सिदितैया खलायना नि खलाया बाट
nini tongmungse abahai ingli mathang so one sugya wui je prusung control sara chini live sung tongi thango apru sung tam nuk ngangge abuni buthai sung ulo masau langmano sung nai ni kheng tam ngangge je o sungsa non nung nai ni sungsa ni ka sharaida busli sharke abuni buthai ning masanai abusli bumu pariyang thipan thanai eba nung abun buthai masanai nung thynai jat buthai thainai jat bufangni busli kaile nung langmar nai buthai masanai ni nung wansu bimiya je busli ka saro sung abuni buthai ni sung masau tai bebagni no kaisa jora tongo so sikla jora wa a wansu nguru pus phaya bui bai saja kang ka bo waisu busi aro kong thango ba ei bo tamsi ang bo haya bo ma ke klai hindang ngam hai ke klai nai ang kaham ang lai thanai ni sung wansu but ka ha jora phaya ne je pro nung bo realize khaya ne je actually ak borok nono kok samane abo soisi nai so ob busap no especially sikra jora wo nini je fan abono nung bahai ke channel khainai right babe nini fan seng buddhi sian nini musung marang no bahai ke right direction no nung tuinyai abono tuisi oboy abo jeman taburom di tui supply chini kami ro sung tam nukba tui supply tui phaikyang ka onek somoy haino ka sai tongo ke khok sangnai bukri magarang thangai tong gonta jodi rom di abno sung pipe thepa unyai kaisa tanki opan supungka ba kheto opan talangkha puskini opan tuniri kha engka abo right jaga wa atui utilize he ka atui hainche magarang thanai so o same thing no ungo chini life by sini sikla jora kubang ma phan seng tong but abono sung right channel lo talang maya sung onek somoyo abono mane haini maganang ri rokhor tai jora na kebno nasiya jora kemno nasiya jora jotono no amjo jora phagyang ke joto borok no borok ni borok bo jaga pasai tong abo nuksagi mathang abon bagai ang recommend khayo je o boyno je mansa je borok pori tai oro sung o jaga kaisa kothma hai kyang imaginary kothma kui kothma ya to kubang borok ano sung omo tamoni ni live ni kothma da I an live ni kothma ya obong ka kaisa mane imaginary neng wansugui kaisa kothma simani kintu an live ni kothma ya pano an live je srungmani botongo plus buino nugui je srungmani aborok bebak no oro okothmani bisingti sing phunugui rejago tai omo kaisa short kothma si tai oro tai kaisa naitoko boy hangkano koktang ro bumanai kwbangma koktang naithok ang oro swijak tongo kaisa koktang ang porikha rona o jaga o kothma o kaisa sikla sani character tongo mane main character khoroksa sikla sa tai bo kaisa live bini live emon jorao sogiriyo je bo bini langmani kharna musung bo khari thangna musung because bini langma asike leta patangkha bo khari ji thangna musung haipano kaisa kaham hingga o borok bui hai suicide khainani ba thui thanani a lama no bo naya tamokhe bo a cost wo podre pod bo cover haingi thango bo arak rok nungna chengo belai kabang khe fake flying i tongna rok chengo tamni bo bini a langmani leta patani bo ongkhori meya abo jemon kaisa utula o kluk khangke a utula ni ongkhornan bagi kapra kangke nung taibsi bisingo kusubjagi thango he diba so ama hai bini langma so a jora o bini je feeling bini one suk mano angoro kaisa koktang hai ke thepaka kabangma koktang tong kaisa koktang abuna tei sai khnar nomo ingraji besi hai pan kok brok bai kok slai jani chesta khaine so oro sawo nokha ano kebagi telang siteng tai tam soro satung ni pohorbo sal ni pohorbo bini pohorni uklogo ano hui ton siteng chumui rokbo bini khairok ma bai ke ano kebak siteng
tay tùy rồi tay từ mưng nó chú mui ano ya cái yang to là cái lấy phải cái tùy rồi ano ya sắc chừng ô ang wa tùy nhỉ ở chú mui yo se kubuli thana musung siwo abuni ya golokhe wa tùy yung gầy sengsaro thopcha cái lấy trong nó musung siwo pai thak ni thopcha kelai bay sak jora kelai bay bo kotor tùy hatai ni cho yor play trong này tùy bay gedalei ang kosogi thang tu tùy maro borok je jaga ni phayo jaga kipili thanya aboni bagai abo bai baksa ang kosogi ma thang tu sumudru tùyjlang kotoro thangai ang gedalei situng mane daluk jagi situng tai ang sak pano sakno rutugui mia abo hai jagawa ang sogi situng so omongkha borok ni bekhani je pru kosto phayo apru borok bahike bekhaw kosto man bekhaw bo khari thana musungmani amai bo sawo nokharok pana no huisitung chumui phana no hui ton situng tu eba khe nokha eba chumui ana yakari khiklei rokhe tolani tui phana no yasagi kholobi ton situng eba khe ang watui ni chumui bai oba haike daluk jagi galuk jagi thang situng jate borok anu tai nugui mia sini mia haipano ang watui bai baksa sengsaro kalai phitung jate tui je khatai sakani kosogi thanai waterfall boy baksa ang kosogi thangtung tege soro kaisa line wan sujang nai ke tui je pro kosogi thango je jagani kosogi phe bara kipli thangpia chini langma bo abo hain nung je jagani nung yakarei buskango thangka je zorano nung khibiwi kabkha je borokno nung yakari kabkha je halokno nung sbai kabkha aro hain nung kipli sogiya kintu hain hai paithago tui ma bojaga sogui ngake tujlang kotorose tujlang kotorose jotono salsa thangai joto tuima thangai ma galuk jagayo abo haino salsa bebak borokno langmani paithago thimungni tujlango thangai thimungni tujlango thangai bo ma galuk jagini bo salsa ma galuk jangai bo arani yogi mi joto borokno salsa ma thini amon bagai tabuk si jora je kaham khlaina musungmani je khairokna musungmani hamjakna musungmani subana musungmani bumabu phano naikolna musungmaro tabuk se jora lai thangkangke abo tai kipli phaya abo belai wama singsa jepru ani ang jepru ani aphathikya apru kwbangma kok ang muitu mangkha bo thinya sikang bo ano kwbangma jaga ang bono sajak yang mau tongo but amono jolimang ang bo baya se kok bo sajakliya but jepru bo thui thangka thuimani salo ang muitu mangkha bono muitu mangkha tai bo je kok samarong ang muitu mangkha tai especially bo ano kaisa mani sanmani ang je rajagya abono ang muitu mangkha rena musung phana tai ri malia abo busuk se bkhawo kaisa hilikma chini lang mangkha bahai tuima kosok tui chung kosogui tongo salsa thimungni tujlango chung galuk jagi thanai tai nung kipli mia jorano kipli mia borok thui thangka nung bongo tai kipli mia abun bagi chini langma no chung jori wan sugui ukti bai sian bai buskango tuiakhe chung salsa belaikhana kotor khari regret khaine belaikhana bukhak mak khamnai tegaisa busabo ang tam sikyang ga bongkha borok ni bukhani problem borok tangi asol asuk butwa borok ni problem tam asol problem ka borok ni bukha emon ke hamyano hamjago borok ni bukha srapjani tongthok no musungu ulni bagai wansung no musungya tai chayano belaikhina hamjago boboni seleng se khati jak bo yongoi simaya bini bukhani musung mano
bini bokrok saitong o saya nei happen bin bekha bonus saitong hi nang obonus mana kranai abun bagai sing nugo short term pleasure srapsani tong thuk sa thuni bagai sini kolok ni lang manasung ham yaklai khibu abo asle bishirбаг borok nom haimo tangai because sin obkhau ba problem to obkhani problem no overcome khani na ba suklaya sakni phan bai abo maya abo kusuk sakani phan maya sak nang abkhana nang control khaimia asa khayo norok jorama khanke obsapno porine ang o video na siktai log ranam sung de kabang ma kok sajang nai chong even or last of kisi sa short summary nor Amazon thanganga o page no nor ngai orang kisi sa sikya not everyone indeed has many opportunities to undo their doing wrongdoing joto borok saya khlai aboni hoite yogi phainani am hai chance joto borok maya bebak borok mansu wang je saya khaimani khlai ang salcha ka hamung nai but a chance nang maya phanu mano langma wai shau shu sung nakar mungriya khair mungriya o sungsar belai kan cruel belai kan kosto haipano jora je musung ya tadi phana chaya ro klai thangma ro abro borok no kubang ma experience ro kubang ma srung ro taitamo abon bagi no obsabon or tam dung nai ke borok klai mani tai basana ni bagi kosto klai mani tai bai ke klai phano give up khayawi tong nani ya karyawi ka phlai tong nani nang utla hayo pan kluk tong di ar ni yok nani bagi ning buddhi kar nani sian bai ke wan suk nani menak mau phano pohor no rutuk nani bebak na no kebingi tong phano ar ni bai ke bar sui thanani ala ma rutuk nani abunu tuise oboy langmani choba obo kubuisi bekhabai me namo kubuisi saya wo klai ulo antang yo mo klai jaka nei bekha thimani obo bu kubuisi kintu sikla jora wo sing abrong no wan suya sing onek somoy buto angai tong sing wan su sing joto ni sinai sing buong phana po jeno ei nor tam si ni thiu sing sak joto ni supply ngai tong but sing ulo businai je actually sing sisia sing buto asi tai abuto atomgo sing kabang ma jora magnang khiu kabang ma borok non sing duko kostoro amun bagai kabang ma borok bokrok ka ham borok je talented borok phano ulo thangi nei borok success sing yango borok lamo borok klai thango tam ko ukti kri ni bagai wisdom kri ni bagai abon bagai chini phan seng abon soi di itlang na ke sing a wisdom nango ukti na sing okra sakra rong na sirna nango bunyi langmani hoje sirna nango sini surroundings even mal mata tok sa tok ti rong na point sing sirna nango aw banyang tinin bagi batak sinai ang mai tebe kereng tong di buskango sing tebe wan suk lene tai obus apno no jodi agino pori jak ngang ke pori winner of bahai ma tong abono comment su sigi na angani description obo Amazon ni link ri wan obo nyo bahai manai maya phano no pori nan jora maya phano asa khayo nor bunyo phano recommend khayen haya ke ang je kisi sa kok samani abo nong no kisa wan sugru kana nei ang khakayo asubanya hambai jotono no nong ni sal ka amang